La noche fue el escenario para que los habitantes en el corregimiento de Puerto Merizalde y sus alrededores se reunieran en medio de una fogata para, a modo de protesta, pedir que la institucionalidad distrital les atienda sus llamados. ¡Exigimos el derecho a la salud! ¡Exigimos el derecho a la salud! ¡Exigimos el derecho a la salud! ¡Queremos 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 salud! Los habitantes en esta zona del Pacífico vallecaucano quieren buscar salidas positivas a la situación que hoy los tiene en desventaja, en especial la prestación de un servicio vital como lo es el de la salud.